o kalame o le ina Vivii Ia. O mwhai ono tu whatasia e lau ala ata o le EFKS TV2. Whatasi ei ma le langolongo sua o le ofisa o whainga whaiwa. E whai mata atou taulanga osi. E ala I pespesenga ma Vivii Inga o le atua. Tātou te wha manu ina ailo na suafa malu e wha vavau. Le nei aso saa. O whata ua ai e lo tātou talitonunga ma le au kewisi anu o le aso saa o tupulanga. E wha manatu ina ai le tā ua o le soifua au auna ma le ola tupua e o tupulanga talavou. Ina ia ola ia kewiso e tusa o la tātou manatu tau avi. Peitai o le nei vai tau. Ua tele tupulanga lalvaoa ua tau au ina pāu ui le onga o le leanga. E tele fita ma whaingatā ua sāti ai. Ai le mapu lava le tuumumusu mai o le anganga o le atua. O lona anganga e wha malu mai lunga o I tātou. Le au ta pena mai leo fai pese le whakasa vai nganga. I lalo le taitainga le sunga le toi ina ia tautua o lio ma le faletua ia Naomi. E tō mua ai a tātou pespesenga. O le vi inga e luas fun malvalu. Yesu e lo uola tanga. O te fefe ia te ai. E ui fa o songa. E te wha mamalu mai. Vi inga e luas fun malvalu.
O le vi inga o le atua o le aso ai. O le vi inga iwa sifuru maltasi. Tu watu le mana a toa ma vi inga. A wafo i o la tātou na fatausi lea. O le ola e ofo ina atu ina ia vi ia ai le atua. Tātou te ala langa ilo na suafa. Aua lava ne i mapu le whaane ne. Leo le alangi na atu e lau fai pese mai fale wha. I lalo le taita inga le susunga le whaafea ngainga ia tauto le afoa. Ma le fale tua ia le inati. Vi inga iwa sifuru maltasi. Fai mai le moli mau o le profeta o Isaia i le vainga na ia moli mau ina i tutonu o le malu. Na ia vaai ai le sili sili ese o le atua o loa fio i le nofo ali i sili sili. E peifo i lao na ia moli mau ina i ke rupi. O loo tutu e lata lata ane i lona nofo ali. O loo fa ape ane le tasi i le tasi. E pa ia, e pa ia, e pa ia le ali o au. Ua tomu le lalolangi uma i lona mamalu. E wha pēnā fo i le wha moe moe o le vi inga e se fulu maltasi. O lou mamalu lea li ie, e sili sili lea. Lea ua sa auni mai le au fai pese mai vi te ruta. E langi ina le vi inga e se fulu maltasi. I lalo le taita inga le sunga le wha whengainga ia muao whanga sua sua, ma le whale tua ia tau vela. Oh
A o lea li o lea tua moni ia. O ia lava lea tua soifua, ma le tupu e whaavavau. O lona toa sae ngā tete ai le lalolangi. E le lava fo ia nuu o na tali o lona toa tāmai. O le moli maulea le perfeta o Jeremia, e tusa o le whaitaunga o le nei aso le whaasinonga le tusi whaitau aso. O aina ia whaia le langi a toa ma le lalolangi. O aina ia whaatu mawina le atu laulau i lona poto. Tātou te sā ili le atua. Tātou te sā ili a nā fionga. E nā te au maia le mauti noa ia i tātou. Ma ia o tātou la ngona ina lona tāua. Ina ia whai ma vi inga sili o le atua. Le na ia whaia le fuafuanga. O le pese se lau iwa sifuru ma le ono. Le aua tā pena me iai le au whai pese le whakasā mai ketse mane fau. I lalo le taita inga le sunga le toa ina ia mispalauni ma le whaletua. O le ava vai foi o le tātou potkalami. I sina tātou malolonga pupu. Ona toi taliu mai ai le le whaauina o le vaenga muli muli. O pespesenga ma Vivii Ia i le atua.
I le toe taliu mai ai o le tātou porkalame, I pese ma vi inga o le atua I le nei sa patipa ia o le ali. Le au ta pena mai le vi inga e fase fulu. A o manatu ifo nei I le sa tauro o Yesu. O le pese tātou te mana tua I pea le alofa silisili o le atua I le lalolangi e ala ilo nalo pele to atas. Ua ia saunia le whaolatanga mo le lalolangi. O la Paulo, a o au nei, au ane o mita I se mea, tau lava le sa tauro o lo tātou o li o Yesu ke riso. Le au ta pena mai lau fai pese le whakasa mai vaisala. I lalo le taitainga le sunga le whawhengainga ia ke risimasi o ke sene, ma tae whala ula, lona vi inga e fast food.
Fai mai le launga wha ia Yesu I lunga le maunga. Ia e sawaina ona o le ami o tonu. Awa e o la tau le malo le langi. O le lalo langi nei. E tumu I mea fita ma mea whaafingata. O le lalo langi e itangia ma inosia. A le wha malosia le pese e lua se lau tolu sifunu ma le wha. Aua ne I whaavaivai ai o tātou tangata. E le mai lalo nei le taui. A e taui mai lunga. O le wha malosi au I lau wha tua ke wisiano ina ia loto titeli. Ma ia tu mau I le atua soifua. Leo ta pena maleo fai pese le whakasa mai vai te leuta. I lalo le taita inga le sunga ia muao whanga sua sua ma le whale tua ia tau vela. Pese e lua se lau tolu sifunu ma le wha. Leo toe po mala I le lausi la fia e lo tātou atunu. Le tūlanga onga o iai le wha amai o le Komiti Faamisionare. Ua a fia ai o tātou tangata. Ai maise o i o tātou lau ele le wha amai. Oi tā alofa. Ua matau na langona le matatau inisi. O le fefe vale ma le popole vale. Ina ua pepesi mai matangi o wha amai. Ua a fia ai le soifua ma le ola. Ao le moli maua luka I le ngaluenga whaola Yesu malona au so. Whai mai. Ona tū le o ia. Ua vavao I le matangi ma pe au le vai. Ona mawai ai lea. Ua malu. Feta la Yesu. Oi fea ea lo au tau whaatua tua. Samoa e. Oi fea ea lo au tau whaatua tua. Whai mai upo le pese lua se lau fast food ma le lima. Yesu e. Lea li ia anga le lei. Whaamamalu maia ia I mātou nei. Lea ua tā pena mai lau whai pese le EFKS mai a opo. I lalo le taitainga le sunga le whawhengainga ia pena ia Europa ma le whaletua ia neta. Pese lua se lau fast food ma le lima.
Samoa e malau whaafongaanga. O la tātou taulanga ua whaia, e ala I pesepesenga ma Vivii Ia I le atua. Ia Vivii Ia ilo na suafa ma malu e whaavavau. Ia whai maona Vivii Ia, ai leo na o le tangata. Awane ia te I tātou, ai e iate ia pēle Vivii Ia e whaavavau. Ua to ia la tātou fōlaunga a mata o le nei tausanga, lua, ona o whainga le whaamai. Ai tātou te le whaavaivai. Awane I mate le la mepa le ola whaatua, ma le ola Vivii le atua. Ai e whai masuru e mumu pēr, o se whatu e pa ui le ele, ina ia fua mai ni fua le lei. O le whailonga le nā le ola Vivii. O le whailonga e le o mapu le tau longolongo atu. E le o mapu le tāla I atu o le finangalo le atua. E ala I Vivii Ia ma pesepesenga. Le alofa silsile o le atua, o lona finangalo I aola ai I tātou. O le pese e lua se lau 5 ma le tolu. Tāla I atu inu ese le tāla le lei. O le mālo e mamalu ma le file e mu. Tāla I ma le fia e le au noa. Le au sa au ni mai, le au fai pese le whakasa mai sa fotu I savai. I lalo le taitainga le sunga le toe ina I atanielu ma le fale tua I asi ata. Pese lua se lau 5 ma le tolu.
O le taualunga le na o le tātou porkalame, o la tātou taulanga o pespesenga ma Vivii Ia o le atua. O le tatalo i le nganga maulalo, ia sanga whaamatala loto pea e lo na nganga, winga lo loto o Vivii Ia ma pespesenga i le atua, ina ia ngoto unga ifo i o tātou loto, mai o tātou manino mai loa lo na tāua. A o le mea sili, ia na namu ma manongi le lei le whaafafonga, a lo tātou tāpa au sili le langi. E ma mori le whaftai tele le ofisa o whai ngā whaiva, ma le matanga luenga, e tusa o la utou langolango sua i le nei porkalame. Ua mawhai ai o na tu whatasia ma awina i lunga o ala whaasalalau. A waso tātou sao mo le tala le leia le atua. Ma mori foi le whaftai ta mao le kalesia, susunga i tua ina ma whaletua, susunga i whawhengainga ma whaletua, ai maise au whai pese ta itasi i molo utou sao tā ua. E ala lei le langi ina o pespesenga ma Vivii Ia mo le atua. O le tatalo le tātou porkalame, ia maua pea le si ufonga maalie, a wale langi ina o na Vivii Ia, ai maise o le tautua ina o le atua malona finangalo. Le ato e maua se isi whaopoponga le tātou porkalame, i le aso sao mua mua. Ia manu te le ina, le aso sapa ia o le ali. Ono Yesu. Amen.